Noniin, armsatti purullit. Tänään olemme siis tullut siihen minun laivajuurte. Ja näette, tänään minä panin vööritekki peale vaipkatte. Vaipa ylesanne on hoitaa selle sama puupinna kulumist. Kun mä seda oma kinkatega pidevalt nühin ja selle peal kõnnin, siis see puitpind võib ükskord nii ära kuluda, et annab otsad. See vaip võtab kulumise enda peale. Ennemini kulub see vaip läbi, kui see puupind. Nelja kruviga on ta ilusasti kinni pandud. Ilusad käepidemed tema sikutamiseks. Siku, siku, siku. Et selles mõttes selle saime nüüd täna ära tehtud. Nii. Täna on siis 06.07.2023. On siis see kuupäev, kui ma laeval selle roosakas valge nii-öelda vaiba tekiks panin peale. Täpselt sama ülesanne on tehtud ka siin. Näete, ka siin taga on vaip peal. Selline vaipkate katab tagumistekki. Ta ei ole küll kogu teki ulatuses, aga ta on põhimõtteliselt selle teki osa ulatuses, kus pea kõige rohkem kõnnitakse. Vot niimoodi on siis sellega lood praegu. Nii, aga nüüd on kõik.